Saint-Esprit, Erfülle uns. remplis-nous, Erfülle uns. remplis-nous, Erfülle uns. remplis-nous, Erfülle deine Gemeinde. remplis ton Auch Église die uns live verfolgen. et ceux qui nous suivent live. Vater, erfülle uns. Père, remplis-nous, Erfülle uns. remplis-nous, Befülle. remplis-nous. Weiter. Continue, Weiter. continue, Noch weiter. continue Noch encore, weiter. continue encore. Wir brauchen dich. Nous avons besoin de toi. Heiliger Geist, Saint-Esprit, führe uns. conduis-nous, Führe uns. conduis-nous, Führe uns. conduis-nous. Wie du Jesus geführt hast. Comme tu as conduit Jésus, Führe uns conduis-nous in unsere Wüste. dans notre désert. Führe uns. Conduis-nous, Führe uns. conduis-nous, Führe uns. conduis-nous. Und dein Wort wird immer siegen, Jesus. Et ta parole triomphera toujours. Danke für alles. Merci pour tout. Danke für alles, Jesus. Merci pour tout, Jésus. Du bist Herr und Gott. Tu es Seigneur Dir et gebührt allein die Ehre. à toi seul la gloire. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Amen. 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 Der Herr sei gelobt. Que le Seigneur soit loué. Wir danken ihm für sein Wort. On lui dit merci pour sa parole. Wir danken ihm für das, was er machen wird. Merci pour ce qu'il va faire. Und wir danken ihm für diese Lehre, die wir weiterführen dürfen. Et merci pour cet enseignement que nous pouvons continuer. Ich begrüße alle, die da sind, Je salue tous ceux-là qui sont là. alle, die auch live da sind. Ceux-là qui nous suivent live aussi. Es ist heute für mich nicht einfach, Ce n'est pas facile pour moi aujourd'hui, aber ich komme mit aller Kraft, die Gott mir gegeben hat. mais je viens avec toutes les forces que Dieu m'a données. Weil ich an den Tag, wo ich ordiniert worden bin, versprochen habe, in guten wie schlechten Zeiten, ich werde das Wort immer predigen. Parce que le jour de mon ordination, j'ai promis à Dieu que ce soit dans les bons et dans les mauvais jours, je veux le Da ist servir. ein Bund, den du mit Gott schließt. C'est une alliance que tu fais avec Dieu. Und egal welche Trauer dich anfängt, wenn du predigen musst, du musst predigen. Peu importe la tristesse qui te touche, quand tu dois prêcher, tu dois prêcher. Ich habe leider meinen großen Bruder verloren. Malheureusement, j'ai perdu mon grand frère. Wir waren so wie Zwillinge, wir beide. On était comme des jumeaux, nous deux. Ja, und es ist ganz, ganz schlimm. Et c'est vraiment difficile. Aber ich danke Gott, Mais je dis merci à Dieu. weil er hat erlaubt, dass ich letztes Jahr da war, um ihn live zu sehen. Et parce qu'il a permis que je puisse encore le voir l'année passée. Ich danke ihm für alles, was er vorbereitet hat. Je dis merci pour tout ce qu'il a préparé. Ich danke Gott auch für diese große Herz, die mein Bruder hat. Et je dis aussi merci à Dieu pour le grand cœur que mon frère avait. Mein Beileid genauso wie auch an meine ganze Familie Luzolo. Et mes condoléances à toute ma famille Luzolo. Der Herr gibt uns Kraft. Que Dieu nous donne la force. Amen. Amen. Wir gehen zurück in unser Wort. Nous allons retourner dans notre parole. Wir haben immer noch unser Thema, die 4 Säulen des Christenlebens. Nous avons toujours notre thème, les 4 piliers de la vie chrétienne. Wir haben gesagt, die Säule ist nichts anderes als eine Stütze, On a dit que les piliers sont rien d'autre qu'un appui, un eine soutien, tragende Kraft. une force qui nous porte. Säule ist dafür da, Le pilier est là damit nichts zusammenbricht. pour que rien ne s'écroule. Und das brauchen wir als Gemeinde. Et nous avons besoin de ça en tant Und qu'Église. diese Predigt muss weit weg, überall auf der Welt gepredigt werden. Et cette prédication doit être prêchée dans le monde Weil die Menschen entier. müssen das lernen und wissen. Parce que les hommes doivent apprendre et le connaître. Wir haben gesagt, eins Nous avons dit in premièrement, diese 4 dans ces 4 piliers Säule, die wir aus der Apostelgeschichte 2 haben, que nous 41, avons lus dans les Actes des Apôtres, 2, 41 bis 47. 2 de 41 à 47. Genau. Wir haben kennengelernt, dass wir gesagt haben, dass die haben erstmal in Apostellehre gelebt. D'abord, ils ont été enseignés dans l'enseignement des apôtres Und zweitens, die Gemeinschaft hatten die. et ils avaient aussi la communion fraternelle. Drittens, das Brotbrechen oder Abendmahl. Troisièmement, le partage de pain ou la Sainte Seine. Und viertens ist das Gebet. Et quatrièmement, c'était la prière. Und 2 haben wir schon gesagt, Et nous avons déjà parlé de 2, die Apostellehre. l'enseignement des apôtres. Und wir haben über die Gemeinschaft noch letzte Woche Et nous gesprochen. avons aussi parlé de la communion la semaine Aber passée. heute nehmen wir 3 und 4. Et aujourd'hui, nous allons continuer avec le 3e et le 4e pilier. Heute betrifft das Brotbrechen Aujourd'hui, c'est le partage de pain und das Gebet.
et la prière. Was bedeutet das in unserer Gemeinde heute? Qu'est-ce que cela veut dire dans notre église aujourd'hui? Apostellehre habe ich gesagt, ich habe es anders benannt nach Begegnung mit Jesus, habe ich erklärt. L'enseignement des apôtres, j'ai dit, c'était la rencontre avec Jésus. Zweitens habe ich gesagt, die Gemeinschaft ist Begegnung mit dem Heiligen Geist. Et deuxièmement, j'ai dit la rencontre avec le Saint-Esprit. Wenn du belehrt wirst, entdeckst du immer in aller Lehre, dass Jesus da ist. Quand tu es enseigné, tu retrouves dans l'enseignement que Jésus est là. Und alle Lehre, die belehrt werden und alle Predigt, die gepredigt werden, ohne Jesus als Hauptperson, ist der Predigt fast umsonst. Et tous les enseignements qui sont donnés sans Jésus sont en vain. Weil der Mensch allein muss Jesus begegnen, bevor generell sein Christusleben leben kann. Parce que l'homme déjà lui-même doit rencontrer Jésus avant de vivre sa vie chrétienne. Saulus, der später Paulus wurde, Saül qui était après l'apôtre Paul, ist Paulus geworden. il est devenu apôtre Paul. Aber wie? Mais comment? Durch die Begegnung mit Jesus persönlich. Avec la rencontre avec Jésus Jeder, der personnellement. Jesus persönlich begegnet, Toute personne qui rencontre Jésus sein Leben personnellement, verändert sich total. sa vie change Du complètement. brauchst nicht mal viel zu reden. Tu n'as pas besoin de beaucoup Man parler. sieht es. On le voit. Weil ein Lügner nach langer Zeit, Parce qu'un menteur, pendant Weil- un temps, ein Lügner, sein größtes Problem ist die Zeit. parce que le problème d'un menteur, c'est le temps. Kann lange so tun, als wäre nichts, als wäre der Beste, als wäre er ein guter Christ. Aber die Zeit wird offenbaren, wer er wirklich ist. Il peut montrer qu'il est un bon chrétien, vivre dans le mensonge, mais le temps va révéler qui il est Und réellement. jemand, der Jesus begegnet hat, Et une personne qui a rencontré egal Jésus, was ihm passiert, peu importe ce qui lui genau wie arrive, ich meinen Bruder verloren habe, comme moi j'ai perdu mon frère, er weiß, warum Gott ihn gerufen hat. il sait pourquoi Dieu l'a appelé. Er wird Gott keine Schuld geben. Warum er? Il ne va pas donner la faute à Dieu. Pourquoi Gott, lui? wieso nimmst du ihn? Seigneur, pourquoi tu le prends? Oh ja, könnte ich sagen. Oui, je pouvais Ich le könnte mich dire. beschweren. Je pourrais me plaindre. Aber wo er geboren ist, hat er mich gefragt. Mais est-ce qu'à sa naissance, Dieu m'avait consulté? Das ist eine Sache zwischen Gott und Mensch. C'est une histoire entre Dieu et l'homme. Es geht mich nicht an. Ich hatte die Privileg, mein Bruder die Ça ne- jahrelang zu Ça ne me erleben. concerne pas, j'ai eu ce privilège de connaître mon frère pendant Deswegen, des années. die Gemeinde kann nicht so weiterleben wie heute. C'est pour ça que l'Église ne veut pas continuer à vivre Ihr habt comme keine ça. Gemeinschaft. Vous n'avez pas de Da communion. ist keine Liebe. Il n'y a pas d'amour. Man telefoniert nicht mal miteinander. On ne s'appelle même pas. Aber man trifft sich nur in der Kirche. On se rencontre seulement à Das l'église. will Gott nicht. C'est pas ce que Dieu Das veut. hat mit Gott nichts zu tun. Ça n'a rien à voir avec Es hat Dieu. mit der Kirche nichts zu tun. Ça n'a rien à voir avec Das l'église. ist Tradition. Ça, c'est la Aber tradition. nicht die Kirche. Mais c'est pas Die l'église. Gemeinde Jesus. L'assemblée de Er Jésus, nennt das mein Leib. il appelle ça son corps. Das ist er selber. C'est lui-même. Füße, Beine, alles ist er. Les pieds, les jambes, tout, c'est lui. Seine Hände, das ist er. Ses mains, c'est lui. Also er sieht dich als Mitglied seiner Familie. Alors il te voit comme membre de sa Und famille. deswegen musst du eine andere Einstellung haben nach diesem Predigt. C'est pour ça que tu dois avoir une autre attitude après cette Weil deine prédication. Einstellung muss sein, das ist mein Bruder, wenn er leidet, ich leide mit ihm. Parce que ton attitude doit être, ça c'est mon frère, quand il souffre, je souffre avec Das lui. ist meine Schwester, sie leidet, ich muss mit ihr leiden. Ça c'est ma soeur, elle souffre, je dois souffrir avec elle. Halleluja. Amen. Die Kirche ist nicht nur da, L'église n'est pas seulement um là Opfergabe und Gabe und Zehnten zu bekommen. pour donner les offrandes et les Die dîmes. Kirche ist nicht nur da, damit man den L'église- Pastor sieht wie ein Star. N'est pas seulement là pour qu'on puisse voir le pasteur comme une star. Nein, dafür ist das nicht da. Non, l'église n'est pas Die là pour Gemeinde ça. ist da, L'église est là damit ihr Gemeinschaft habt. pour qu'on ait la Deswegen communion. lasst euch belehren. C'est pour ça, laissez-vous Jemand, der enseigner. das Wort nicht mag, Quelqu'un qui n'aime pas la ist kein parole guter Begleiter für dein Leben. n'est pas un bon compagnon pour Ihr ta redet vie. ständig über viele Sachen, aber wenig über das Wort. Vous parlez toujours de beaucoup de choses, mais peu sur la Ihr parole. redet viel über das Leben, aber wenig über Jesus. Vous parlez souvent sur la vie, mais pas de Jésus. Es betrifft ihn. Ça le concerne. Es geht ihn. Il s'agit de lui. Und alles geht durch ihn. Et tout est au Johannes travers de 1,1 lui. sagt, Jean 1,1 alles dit, ist durch ihn gemacht worden, für ihn. tout a été créé par lui et pour lui. Alles handelt sich um ihn. Tout est Von tourne Anfang autour an de der lui. Bibel, er war dabei. Au commencement de la Bible, il était là. Alles, was darum geht, in dein ganzes Leben, es betrifft nur eine Person, Jesus Christus. Tout ce qui entoure ta vie concerne une personne, c'est Jésus-Christ. Zweitens habe ich gesagt, Deuxièmement, j'ai die dit Gemeinschaft.
La Die communion, Begegnung mit dem Heiligen Geist. la rencontre avec le Saint-Esprit, Diese Begegnung kann dir keiner zeigen. que personne ne peut t'apprendre cette Die kannst du rencontre. bekommen durch Handauflegung, ja. Tu peux la recevoir par imposition de main, Durch Glaube, weil du gehört hast, das par Wort. la foi parce que tu as entendu. Aber das ist auch persönlich. Mais ça aussi, c'est personnel. Das ist persönlich. Ça, c'est personnel. Du allein musst den Heiligen Geist kennenlernen. Toi seul, tu dois connaître Nicht le fragen, was hast du Saint-Esprit. gehört? Pas demander qu'est-ce que tu as Schwester, was hat entendu. Gott über mich erzählt? Ma soeur, qu'est-ce que Dieu t'a dit Wir de sind in ma einem part? neuen Bund, in einem neuen Nous Testament. sommes dans une nouvelle alliance, dans le In dem Nouveau Neuen Testament. Testament, der Geist kommt nicht und geht. Dans la nouvelle alliance, l'Esprit ne vient pas et In dem Neuen repart. Testament, der Geist bleibt. Dans la nouvelle alliance, le Geht Saint-Esprit nirgends reste. wohin, Il ne bleibt. va nulle part, il reste. Halleluja. Amen. Bleibt. Il reste. Und das ist die Begegnung mit dem Heiligen Geist. Et ça, c'est la rencontre avec le Wenn du Saint-Esprit. ihm begegnest, Quand tu le rencontres, alles verändert sich. tout change. Alles verändert sich. Toute chose Gibt change. dir Gabe, die du nicht kanntest. Il va te donner des dons que tu ne connaissais pas. Gibt dir Frucht, die du nicht Te kanntest. donne des fruits que tu ne Du connaissais warst ein pas. zorniger Mensch, durch den Heiligen Geist bist du ein fröhlicher Mensch. Tu étais une personne colérique, mais avec le Saint-Esprit de Dieu, tu deviens une personne Du warst ein Mensch, généreuse. der niemals vergeben kann, aber durch den Heiligen Geist kannst du vergeben. Tu étais une personne qui ne pardonnait pas, mais avec le Saint-Esprit, tu sais Deswegen, wenn pardonner. ihr Christen seht, die nicht vergeben können, sind falsche Christen und haben in der Gemeinde nichts zu suchen. Si tu vois un chrétien qui ne pardonne pas, c'est des faux chrétiens et ils n'ont rien à chercher dans l'église. Vergebung ist keine Bitte, Vergebung ist eine Art, eine Attitüde und eine persönliche Attitüde als christlicher Sohn, als Gottes Sohn zu sein. Si tu vois, le pardon, c'est pas quelque chose, mais c'est une attitude qu'un Man enfant muss de sich Dieu nicht devrait avoir. pressen, zu entschuldigen. On ne doit pas te forcer pour Das demander ist pardon. Charakter des Heiligen C'est Geistes. le caractère du Er Saint-Esprit. hilft dir, direkt Vergebung zu geben. Il va t'aider à directement demander le pardon et In das accorder le Gebet, pardon. Vater unser, sag mal, vergebe mir, wie ich auch die andere vergebe. Dans notre Versteht Père, ihr on dit das? pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous Ich kann pardonnons. nicht diesen Namen Christ tragen, Je ne peux pas porter ce nom bin chrétien, aber ein nachtraglicher Mensch, der immer dran nachtragen ist. Was man ihm getan hat, muss er zurückgeben. mais je suis une personne rancunière qui doit toujours rendre ce qu'on lui a fait. Da bist du falsch. Alors tu es mal. Die Tür steht da La porte est là und du kannst gehen. et tu peux partir. Weil hier, Parce que Gott ici, will aus euch diese Mensch machen, den er, seitdem du geboren bist, vorausgesehen hat. parce que Dieu veut faire de vous des personnes qu'il avait prédestinées depuis ta naissance. Halleluja. Amen. Jesus war im Bauch von Maria Jésus était dans le ventre de Marie und Stern war schon da. et l'étoile était Gott déjà wusste, là. was aus Jesus wird. Dieu savait ce qu'il fera de Gott Jésus. wusste, was Jesus machen wird. Dieu savait ce que Jésus allait Aber faire. 30 Jahre lang Mais 30 ans, hat man fast nichts gehört. on n'a rien entendu. 30 Jahre. 30 ans. Er wusste, dass es passieren wird. Il savait que ça allait arriver, Aber alles war in Ruhe. mais tout était dans le calme. Das will Gott. C'est ça que Dieu veut. Wenn du eine Person, der ständig im Mittelpunkt sein willst, Si tu es quelqu'un qui aime toujours être au centre de toute bist du chose, falsch. alors tu es mal. Der Heilige Geist braucht dich nicht. Le Saint-Esprit n'a pas Er besoin de braucht toi. jemanden, der sich hingibt für die anderen. Il a besoin de quelqu'un qui se donne pour les Das autres. christliche Leben ist ein Leben des Opfers. La vie chrétienne, c'est une vie de sacrifice. Aber gleichzeitig, wie du dich opferst, gleichzeitig wirst du gesegnet. Mais en même temps que tu te sacrifies, tu es béni aussi. Umso mehr du tust für deine Brüder und Schwestern, Plus tu fais pour ton frère ou ta umso sœur, mehr Gott segnet dein Leben. plus encore Dieu bénit ta Aber vie. wenn ihr glaubt, ihr könnt alles tun im Namen Mais Jesus, quand vous croyez tout faire au nom de Jésus, obwohl ihr den Heiligen Geist noch nicht begegnet habt, et pourtant vous n'avez pas encore rencontré le dein Leben ist das Saint-Esprit, Resultat, was du heute bist. c'est ça le résultat de ce que tu es aujourd'hui. Halleluja. Amen. Die Begegnung mit dem Heiligen Geist ist so wichtig, La rencontre avec le Saint-Esprit est weil tellement er importante bricht dich. parce que lui, il va te Du briser. kannst jemand verzeihen, der gerade deine Frau oder deinen Mann umgebracht hat. Das kann kein Mensch. Tu pourras pardonner quelqu'un qui a même tué ton épouse ou bien ton époux. Personne ne le Ihr peut. kennt die Dimension der Liebe noch nicht. Vous Ihr kennt das ne nicht. connaissez pas encore la dimension de Jemand, der am l'amour. Kreuz stirbt und sagt, Gott verzeih denen, die wissen nicht, was sie tun. Du hast Quelqu'un leicht reden. Wenn qui- du am Kreuz bist, wirst du das sagen. Si quelqu'un qui est à la croix, il dit Père, pardonne-le parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Si toi, tu étais à la croix, tu allais le dire. Lesen, Lire, verstehen comprendre und leben et sind vivre, 3 verschiedene Sachen. c'est 3 choses différentes. Viele sind noch beim Lesen. Beaucoup sont encore seulement Haben dans la nicht mal lecture, verstanden. mais ils n'ont pas Und encore wenn du compris. verstehst, Si tu comprends, musst du es leben. alors tu dois la Und da ist auch vivre. das nächste Problem. Et c'est ça aussi le problème qui suit. Verstehen ist auch gut manchmal. Comprendre aussi, c'est Aber bien, du lebst das nicht. mais tu ne le vis pas. Viele Prediger, Predigerinnen verstehen, aber leben das nicht. Beaucoup de prédicateurs comprennent, mais ils ne vivent pas ça.
Halleluja. Amen. Drittens, da Troisièmement, kommen wir jetzt rein. Nous allons aller maintenant au troisième Das pilier, Brotbrechen, le partage de die pain, Begegnung mit dem Wort Gottes, la rencontre avec la parole habe de ich Dieu. gegeben. Et celle que j'ai donnée. Eigentlich das Abendmahl, ne? Normalement, c'est la Sainte Seine. Man kommt einfach zusammen, man isst. On vient ensemble et on Man partage denkt an le pain. Jesus, Et on pense à Jésus, an sein Leib. à sa Jetzt chair. fragst du, Pastor, wie kommst du auf diese Begegnung mit dem Wort Gottes? Et tu vas dire, pasteur, comment tu viens sur la rencontre avec la parole de Ich Dieu? sag's euch, wir haben jetzt 2 Etappen bekommen. Ne? Je vous le dis, on a 2 étapes. Jesus begegnen haben wir gelernt. On a la rencontre avec Jésus, Begegnung mit dem Heiligen Geist. la rencontre avec le Und jetzt Saint-Esprit, Begegnung mit das Wort. et maintenant la rencontre avec la Jetzt parole. erkläre ich das. Et je vais l'expliquer. Jesus selbst, Jésus lui-même, ich erzähle erstmal das Abendmahl. Das Abendmahl ist neben der Taufe eine Zeremonie, christliche la Sainte Zeremonie, Seine est une cérémonie chrétienne, comme die le baptême, Jesus seine Gemeinde gegeben hat. que Jésus a donné à son Église. Das Abendmahl wird im Laufe unser christliches Leben regelmäßig ausgeübt Et la Sainte Seine, on l'a fait régulièrement dans notre vie chrétienne. und ist ein Zeichen für das Bleiben in der Gemeinde mit Christus. Et c'est un signe pour demeurer dans l'Église avec Jésus. Aber es gibt einen Mann, Mais il y a un homme, sein Name son ist nom Jesus. est Jésus. Und dieser Mann, Et cet homme, eines Tages, nachdem getauft worden ist, un jour quand il a été baptisé, die Bibel geht direkt weiter. et la Bible continue, In Matthäusbrief 4, dans Matthieu es 4, geht direkt weiter. Ist La nur zum Bible Lesen zu continue. Hause, nicht für c'est hier. pour lire à la maison, pas In maintenant. Matthäus 4, von 1 könnt ihr bis Ende Matthieu, lesen. Matthieu 4, vous pouvez le lire. Die Bibel sagt, La Bible dit, Jesus Christus Jésus-Christ wurde vom Geist geführt a été conduit par und l'Esprit. hat ihn in die Wüste geschickt. Et l'Esprit l'a ramené dans le désert. Die Begegnung La rencontre oder vom Brotbrechen, du partage die de pain, Begegnung mit dem Wort Gottes la rencontre avec la parole de befindet Dieu, sich sehr, sehr oft in die Wüste. ça se trouve souvent dans le désert. Amen. Sehr, sehr oft. C'est souvent Du dans le wirst das Wort désert. nicht, die Macht des Wortes verstehen, wenn du nicht hungerst. Si tu ne vas pas comprendre la puissance de la parole quand tu n'as pas faim, Du kannst das Wort Gottes nicht verstehen, tu ne vas pas comprendre wenn la du nicht parole in de die Dieu Tiefe gehst des Wort si tu Gottes. n'entres pas dans la dimension, dans la profondeur de la parole de Dieu. Wenn du die Wurzel nicht kennst, dieses Wort, Si tu ne connais pas la racine de cette wirst du parole, schwer haben, das zu verstehen tu auras du mal à comprendre und danach zu leben. et de vivre selon Die cette Bibel parole. sagt, La Bible dit, wurde vom Geist geschickt. il a été conduit par l'Esprit. Und was schön ist, Et ce qui est bien, die Bibel sagt Folgendes, la Bible dit, kam vor Ort il est venu sur le und der lieu Teufel kam auch. et le diable aussi est venu. Wenn du in diese dritte Säule bist, Quand tu es à ce troisième jetzt pilier, kommt Satan und begegnet dich. et maintenant c'est Satan qui vient pour te rencontrer. kommt dich begegnen, warum? Il vient te rencontrer. kommt in Pourquoi? deinen Gedanken Zweifel reinbringen. Il vient dans tes pensées pour te mettre des doutes. Glaubst du wirklich, Gott existiert? Tu penses vraiment que Dieu existe? Obwohl, du bist dein Abendmahl, du isst Et dein Brot pourtant, und trinkst. tu es ta Sainte Sainte, tu prends, tu manges ton pain, tu bois. Du trinkst und isst. Tu bois et tu manges. Was hat das zu tun? Mais qu'est-ce que ça a à Dass das voir Wort reinkommt. pour que la parole entre? Oh ja, vieles. Ça a beaucoup à faire. Judas hat Abendmahl genommen, trotz Anwesenheit Jesus. Judas avait pris la Sainte Seine malgré que Jésus était présent. Aber sein Ende war nicht schön, Mais sa fin n'était pas bonne weil das Wort nicht kennengelernt. parce qu'il n'a pas connu la Die parole. Begegnung mit das Wort ist was? La rencontre avec la parole, c'est quoi? Der Heilige Geist schickt dich jetzt in die Wüste. Le Saint-Esprit t'envoie dans le Du désert. wurdest belehrt, das heißt, das Wort liegt irgendwo in dir. Tu as été enseigné, ça veut dire que la parole est quelque part en Diese toi. Samen des Wort Gottes, Et cette graine de cette Ist parole in de Dieu dir. est en toi. du wanderst damit überall. Tu marches avec ça Und du partout. kommst in einen Ort, man nennt es Wüste. Et tu arrives dans un lieu qu'on appelle le Und désert. Wüste heißt nichts anderes als Probleme, Schwierigkeiten und Not. Et le désert, c'est pas autre chose que les problèmes, les difficultés. et Wo dir les keiner dangers. helfen kann. Là où personne ne peut t'aider. Nicht dein Pastor, Pas ton nicht deine pasteur, Freunde. pas tes amis. Niemand kann dir helfen. Personne ne peut Du hast t'aider. eine Krankheit, die keiner weiß, nur du. Du hast es versteckt, damit keiner es Tu as weiß. une maladie que personne ne connaît, juste toi, pour que personne le Das sache. ist eine Wüste. Ça, c'est ton désert. Aber ich gebe dir heute, wie sagt man das, Antwort darauf. Mais aujourd'hui, je te donne la réponse à cela. Antwort für deine Situation La réponse à tes situations. ist das Wort Gottes. Mange la parole de Dieu. Das ist die Antwort. C'est ça la Es réponse. gibt keine andere Antwort als das Wort. Il n'y a pas d'autre réponse que la Weil parole. es ist geschrieben, Parce qu'il est ist écrit stärker als das Gebet. que Ist stärker als das Gebet.
Es ist geschrieben. Ah, il est écrit que c'est plus fort que la Das, prière. was geschrieben ist, Ce qui est écrit, ist stärker als Fasten. c'est plus fort que le Das, jeûne. was geschrieben ist, Ce qui est ist écrit, stärker als Heilung. c'est plus fort que la Ich will, dass guérison. ihr das wisst. Je veux que vous le Was hier sachiez. drauf steht, Ce qui est écrit ist dans la stärker Bible als Unfruchtbarkeit zu haben. est plus fort que d'être stérile. Weil an dem Tag, Parce qu'en ce wo jour Hannah verstanden hat, où Anne a compris, mein Problem ist nicht Penina. mon problème, c'est pas Pénina. Penina, diese Rivalin, ist nicht mein C'est Problem. pas Pénina mon problème. Mein Problem, ich habe das Wort nicht Mon verstanden. problème, c'est que je n'ai pas compris la Weil die parole. Bibel sagt, in dieser Zeit, das Wort wurde sehr, sehr selten. Parce que Dieu dit en ce temps, la parole était devenue rare. Gott brauchte einen Prophet. Dieu avait besoin d'un Und prophète. Gott hat alles zugemacht, weil die Bibel sagt, Gott selber hat die Fruchtbarkeit von Anna zugemacht. On dit que Dieu lui-même a rendu Anne stérile. Manchmal gehst du durch Situationen, weil Gott will, dass du sein Wort verstehst. Deux fois, tu passes des situations parce que Dieu veut que tu comprennes Du sa glaubst, es parole. hat zu tun nur mit Heilung, Wunder, Fasten. Alles ist toll, aber du hast das Wort nicht verstanden. Deux fois, tu penses que c'est ça avoir des guérisons, mais c'est parce que tu n'as pas compris la parole. Halleluja. Amen. Was ist komplizierter? Jemand zu sagen, nimm dein Bett, geh, oder wir gehen erstmal in Anbetung und wir werden gucken, wie Gott dich heilen wird. Qu'est-ce qui est plus compliqué de dire à quelqu'un, prends ton lit et marche, ou bien viens, on nous entrons dans la Leute, prière. die et écoute ce Menschen, que die Dieu in va Wort dire. leben, die haben nicht viel. Die müssen nicht viel tun. Die kommen hin und sagen, mein Bruder, steh auf Les gens qui vivent dans la parole ne disent pas beaucoup, ils vont dire, mon frère, lève-toi. und pack dein Elend, pack deine Wüste, pack Prends deine ton Situation, désert, geh prends tes mit und schmeiß es situations, weg. va avec et jette-le. Das ist Evangelium. Ça, c'est l'évangile. Und wenn du in diese Basis wirst Et oder si in Basis tu- reingehen kannst, Si tu entres dans cette base, es ist geschrieben, hat eine Kraft. il est écrit, as-tu une puissance. Deswegen, Jesus hat Satan nicht verjagt, indem er gesagt hat, jetzt gehst du weg, ich bete 3 Jésus n'a Tage. pas chassé Nein! Satan en commençant à prier, dire que je vais te chasser. Und Satan ist nicht gekommen, wo er angefangen hat. Satan ist gekommen, wo er am Ende war. Et Satan n'est pas venu quand il a commencé, mais il est venu quand il était au bout de ses Er hat forces. gewartet, Il a attendu bis er fertig war mit seinem Fasten. qu'il finisse avec son jeûne. Und Jesus wollte uns beweisen durch das Wort. Et Jésus voulait nous prouver avec la Nicht dein parole. Fasten verändert was. Pas ton jeûne change les Nicht, choses. weil du lange betest, verändert Pas parce que was. tu pries longtemps qu'il Aber es change. ist, weil du das Wort verstanden C'est hast. parce que tu as compris la parole. Halleluja. Amen. Aber wenn ihr überall das Wort nehmt, überall. Mais quand vous prenez la parole partout, Ich habe hier Leute, vielleicht die haben eigene Pastoren. j'ai Ey! des gens ici, mais qui ont encore leur propre Aber der pasteur. Pastor steht hier vorne. Mais votre pasteur se tient devant vous. Ihr braucht Segen, aber ihr sucht woanders. Vous avez Hä? besoin de bénédiction, mais vous allez chercher Alle ailleurs. Pastoren, die mich live verfolgen. Tous Die les Menschen, pasteurs die qui keinen me Segen suivent. wollen in eurer Gemeinde, lasst die weitermachen. Die werden nie gesegnet sein, weil ihr seid diese Engel in eurer Gemeinde und Gott hat den Segen in eure Hände gegeben, die diese Volk bekommen soll. Und wenn die das nicht wollen, die werden immer so bleiben, wie die sind. Und die Neuen, die reinkommen werden, werden schneller sein als die anderen. Amen. Halleluja! Amen. Du kannst nicht an 2 Sachen essen. Das funktioniert nicht. Tu ne peux pas te nourrir à 2 places, ça ne Du marche kannst pas. nicht Ratgeber haben überall. Tu Der ne ist peux mein pas Ratgeber. avoir des conseillers partout. Das ist mein Coach. Mein Ça, c'est Coach. mon coach. Mein Coach. Ça, c'est Mein mon Coach. coach. Du Ça, wirst c'est mon coach. coachenero, Du coachenara. wirst gecoacht Durcheinander. werden bis zum geht nicht mehr. Amen. Halleluja. Amen. Nee, das ist es nicht. C'est pas Ich ça. habe einen Pastor gehabt, eine Gemeinde. Ich hatte keine 2 Gemeinden. Ich hatte J'avais kein un 2 pasteur, Rat. Ich bin j'avais groß une geworden église. mit einem einzigen Pastor, der mir Sachen gezeigt hat. Und die anderen Pastoren haben mich begleitet unterwegs, mir Sachen gezeigt, die ich nicht kannte. Aber die haben mich nur begleitet. Aber ich habe nur einen Pastor, der mich begleitet hat bis hierhin, dass ich heute Pastor bin. Amen. Entschuldigung. Ich war zu schnell. Das ist der Heilige Geist. Wir gehen weiter. On continue. Es ist geschrieben, nicht stärker. Il est écrit et puissant. Und was heißt Brotbrechen? Et qu'est-ce qui veut dire la fraction du pain? Symbolisation der Brotbrechen heißt, La fraction du pain veut man dire nimmt das Leib Jesus. qu'on prend le corps de Christ. Ich glaube, wir haben noch keinen Vers genommen, wir nehmen den ersten Vers. 1. On va Korinther prendre le 11, premier verset. wenn ihr das habt. 1 Corinthiens 11. Der Pastor hat die ganze Zeit geredet, er hat noch nicht keinen Abschnitt gegeben. Abschnitt der Le Bibel. pasteur, il prêche, il n'a pas encore donné de verset. Brotbrechen ist wichtig. La fraction du pain est très importante. Aber ich habe gesagt, es ist Begegnung mit das Wort.
Et j'ai dit la rencontre avec la parole Und das Leib Jesus, et le corps de Christ. merkt euch das, ist auch das Wort. Gardez aussi, c'est la parole. Jesus sagt zu Satan, Jésus a dit à der Satan, Mensch wird nicht nur vom Brot leben. l'homme ne vivra pas seulement de Das pain. heißt, Satan, du hast keine Vision. Ça veut dire que Satan, tu n'as pas de Du vision. hast gar keinen Charakter. Tu n'as même pas de Satan, caractère. du kannst nichts sehen, du hast keine Offenbarung. Satan, tu ne peux pas voir, tu Es n'as pas geht de nicht um Brot. révélation. Il ne s'agit Das pas de Brot ist das pain. Leib, was man sieht. Le pain, c'est le corps qu'on Aber voit, das Geistliche, was man nicht sieht, mais le spirituel qu'on ne das voit ist pas. alles, was vom Wort von Gott kommt, nicht vom C'est toute Brot. parole qui vient de Dieu, pas du pain. Ja. Nicht von Brot, Pas du sondern pain, das Wort. mais de la Und parole. sagt zu Satan, Et il dit à Satan, es ist geschrieben. il est écrit. Es ist geschrieben. Il est écrit. Das, was du sagst, Ce que tu ist dis geschrieben. est écrit. Aber du bist in Logos. Mais toi, tu es dans le Logos. Ich bin in Rema. Moi, je suis dans le Ich, Réma. ich zeig dir, was es bedeutet, Brot. Je veux te montrer ce que ça signifie le pain. Nachdem das passiert war, Après cela, Zeit vorbei, après des temps passés, machte Abendmahl mit seinen Jüngern. il a fait la Sainte Seine avec ses Und die disciples. Jünger haben das nicht verstanden. Et les disciples ne l'ont Am pas Anfang. compris. Später ja. Après, Die haben nicht verstanden, was ist dieser ils n'ont Abendmahl? pas Immer compris essen, essen, c'est trinken. quoi la Sainte Seine, tout le temps Sogar die manger. Heiden haben gesagt, guck mal, der Trinker, haben die Jesus genannt. Der Et Trinker. même Wisst les ihr warum? païens ont dit, regardez ce buveur. Wegen Abendmahl. Was denkt ihr denn? Vous savez pourquoi? À cause de la Sainte Seine. Jeden Abend mit seinen Jungs, wir essen jetzt alle Brot her. Chaque wir soir, trinken. avec ses disciples, ils mangeaient, ils Und die buvaient. Leute haben gesagt, er ist ein Trinker. Et les gens ont dit que c'est un Und buveur. jetzt versucht jeder, das in seiner Art zu predigen. Leute, seid ruhig. Et chacun essaye Man hat ihn de genannt prêcher Trinker. dans sa façon. On l'a appelé Er war le kein buveur. Säufer. Das war Il n'était pas un ivrogne. Missverständnis des Gedanken an diese Pharisäer, weil die nicht wussten, wer Jesus war. C'était l'incompréhension de ces pharisiens parce qu'ils n'avaient pas compris qui était Jésus. Halleluja. Amen. Und was passierte dort? Et qu'est-ce qui s'est passé In là-bas? Korinther 11, Dans 1 Corinthiens 11, die Bibel sagt, la Bible dit, denn so oft ihr das Essen Brot isst, so oft ihr dieses Brot isst, sorry, und diesen Kelch trinkt, verkündet ihr den Tod und des Herrn, bis er kommt. Amen. À chaque fois que vous prenez ce pain et que vous buvez de cette coupe, Ja? c'est la nouvelle alliance de Dieu, garantie par mon sang. Aha. 27 steht das auch so bei dir. Wer also unwürdig das Brot isst oder der Kelch des Herrn trinkt, wird das Leibes und Blutes des Herrn schuldig sein. C'est pourquoi celui qui mange le pain du Seigneur ou boit de sa coupe de façon indigne se rend coupable de péché Guck mal, envers le corps Über et le alles, sang du was man hier Seigneur. sieht, wo immer Leib steht oder Brot, De tout ce qu'on voit ici, là où on mentionne tu le einfach corps Wort. ou le pain, toi Das tu Wort, remplaces la Das parole, Wort Gottes. la Eins zu parole eins. de Dieu. Sagt, wer also unwürdig das Wort isst oder der Kelch, das heißt Leben, des Herrn trinkt, wird des Leibes und des Blutes des Herrn schuldig sein. Donc dans ce verset, toi tu remplaces la parole de Dieu. Wenn du isst, das Quand ist tu das Wort. manges, c'est la parole. Wenn du trinkst, Quand tu bois, das ist das Leben. c'est la vie. Liebe Freunde, Mes das amis, Wort la parole bringt immer das Leben. ramène toujours la Und wenn vie. das Wort da ist Et quand la parole und du est là, verstehst das Wort et tu comprends la und du parole, sagst, es ist geschrieben, et tu dis qu'il est das écrit, Leben kommt in dir hinein. la vie entre en toi, Der Teufel hat keinen Platz mehr. le diable n'a plus de Also, place. was ist das Abendmahl eigentlich? Alors c'est quoi la Das Sainte Seine? Abendmahl ist nichts anderes La Sainte Seine, c'est rien als d'autre ein Teil qu'une von partie zwei Teilen. de deux parties, Einmal von Wort, une fois de la einmal von parole Leben. et une fois de la Und vie. das, was du nimmst, Et ce que tu ist prends, das Wort, was du isst. c'est la parole que tu Und das, was du manges. trinkst, Et ce que tu bois, ist das Leben. c'est la vie. Das heißt, Abendmahl ist so wichtig, Ça veut dire la Sainte Seine est tellement dass importante. es euch erstmal ernährt durch que das Wort ça vous nourrit d'abord par la und gibt parole euch durch das Getränk was? Das Leben. et par la boisson vous donne la vie. So kannst du leben als Christ. Et c'est comme ça que tu peux Und vivre deine en tant que Begegnung ist chrétien. 100% richtig. Et ta rencontre est à 100% juste. Er sagt, der Mensch aber, der prüft, 28, der Mensch aber prüft sich selbst und so esse er von dem Brot und trinkt von dem Kelch. Que chacun donc s'examine soi-même et qu'il mange alors de ce pain et boive de cette coupe. Denn wer unwürdig isst und trinkt, der isst und trinkt sich selbst ein Gericht. Wow. C'est pour cette raison que beaucoup d'entre vous sont malades et faibles et plusieurs sont morts. Komm mal. Weil er dem Leib des Herrn nicht unterscheidet.
Parce qu'il ne sait pas différencier le corps du Christ. Das, was ihr nehmt in euch, C'est que vous prenez. das ist ein Wort, der alles ändern kann in eurem Leben. C'est une parole qui peut tout changer dans vos Gibt vies. euch Gesundheit, nur beim Essen. Il vous donne la santé juste Wenn par du le trinkst, manger. Quand tu Du bois, empfängst ein Leben. tu reçois une Und vie. allein gibt euch dieses Leben. Et lui-même vous donne cette vie. Ich erkläre das. Was ist das Wort nochmal? J'explique, c'est quoi la parole? Oder Brot, bitte. C'est quoi le pain? 1. Korinther 10, 17, bitte. 1 Corinthiens 10, 17. Genau, wir werden nicht alles lesen. 1. Korinther 10, 17. 1 Denn Corinthiens ein 10. Brot, ja, 1. Korinther 10, ja, 10, 17, und vielleicht haben wir das, ist nicht schlimm. Denn ein Brot, ein Leib sind wir, die viele, den wir alle nehmen teil an dem einen Brot. 1. Korinther 10, 17. Il y a un seul pain, aussi bien que nous soyons nombreux, nous formons un seul corps, car nous avons tous part au même pain. Das heißt, wenn wir alle Abendmahl nehmen, egal wo du bist, Ça veut dire que quand tous nous prenons la Sainte Seine, peu importe que tu sois, wir alle nous tous, sind in ein Leib nous gebunden. sommes liés dans un corps. Das heißt, wir alle Ça veut dire que nous tous, sind in diesem Wort nous gebunden. sommes liés dans cette parole. Das ist Wahnsinn. C'est vraiment Es ist Wahnsinn. miraculeux. Ich gebe euch ein typisches Beispiel, dann gehen wir zum letzten Punkt Je 4. vais vous donner un exemple et puis on va continuer au 4e point. Wow. Wichtigste Element eines jeden dauerhaftes Bauwerk. Ich rede jetzt über ein Fundament. Et maintenant, je vais parler du fondement. Fundament ist Jesus. Le fondement, c'est Jésus. Ich kenne. Wichtiges Element eines ein dauerhaftes Bauwerk ist ein Fundament. Das Fundament, L'élément qui rend quelque chose durable, c'est le fondement. das Fundament setzt notwendigerweise eine Grenze für das Gewicht und die Höhe des Gebäudes. Et le fondement, c'est lui qui fait en sorte qu'il y ait une limite du poids et de la hauteur d'un bâtiment. Die darauf errichtet werden darf. Et c'est seulement avec le fondement on peut Diesen bâtir Satz habe ich von là-dessus. Google. Ist nicht von mir. J'ai cherché ça sur Google. Und da steht drauf, begrenzt Gewicht und Höhe. Ça veut dire qu'il limite le poids et la hauteur. Ich will das gerne offenbaren. Et Ich je habe vais le mich an révéler. Sachen so weit gebracht. Guck mal. Ça m'a ramené très loin. Wenn nun auf das, er sagt, Matthäus 7, 24. Matthieu 7, 27. 7, verset 24. Matthäus 7, 24 sagt Folgendes. Ist Matthieu sehr 7. interessant. Okay, ist nicht schlimm. Ist sehr interessant. Matthäus 27 sagt, wer nun auf das hört, was ich gesagt habe, und danach handelt, der ist klug. Man kann ihn mit einem Mann vergleichen, der sein Haus auf felsigen Grund baut. Wow. Ainsi, quiconque écoute ce que je viens de dire et le met en pratique sera comme un homme intelligent qui a bâti sa maison sur le roc. Wow. Amen. Er baut sein Haus Il bâtit sa maison auf felsigen Grund. sur le roc. Es hat mir was beigebracht. Ça m'a appris quelque chose. Wir haben eben kennengelernt, Nous avons appris tout à l'heure dass das Gewicht und Höhe abhängig ist von deinem Fundament. que la hauteur et le poids de ta maison, ça dépend du Ein schwaches fondement. Fundament Un fondement qui n'est pas solide kann nur ein kleines Gebäude tragen. peut seulement porter un petit Ein bâtiment. starkes Fundament Un fondement qui kann est ein très größeres solide Gebäude tragen. peut porter un bâtiment plus Es grand. besteht eine feste Verbindung zwischen Fundament und diesem Gebäude. Et il y a vraiment Fundament, das Gebäude, ja. Le fondement. oui, Ja. il y a Es gibt vraiment eine quelque chose qui les Verbindung. rattache du fondement et du Voilà, qui bâtiment. les lie ensemble. Genau. les lie, merci. Diese zwei. Et ces deux, Warum sage ich das? pourquoi est-ce que je le Wir dis? sagen, Jesus Christus ist das Fundament, das ist richtig. On dit que Jésus est le fondement, c'est Aber jetzt juste. geht es deinen Glauben. Mais maintenant, il s'agit de ta Es gibt foi. Leute, die haben ein Fundament, die haben noch eine Terrasse Il y a des gens qui ont un fondement qui supporte seulement une oder eine terrasse Garage drauf. ou bien seulement un garage. Das heißt, sie können nicht mal rein schlafen, weil es eine Garage Ils ist. peuvent même pas dormir parce que c'est un garage. Manche haben ein Fundament D'autres ont un so fondement klein, dass sie nichts hin tun können. que c'est tellement petit qu'ils peuvent rien poser. So eine Fläche, 1x1, Ils ont seulement 1 mètre, 1 sur 1. das bringt nichts. Ça leur Da ramène kann rien. keiner wohnen. Il n'y a personne qui peut y Bis auf habiter. Mäuse oder so. Seulement Kann keiner wohnen. les rats ou bien les souris. Also das heißt, wenn dein Fundament groß genug ist, Ça veut dire que si ton fondement est assez wenn grand, deine Glaube groß genug ist für ta Jesus, foi est assez grande pour Jésus, liebe Freunde, du kannst Etage für Etage über deine Amen. Gebäude bauen, Alors tu weil das pourras Fundament construire ist stabil. des étages sur étages parce que ton fondement est solide. Und das Fundament, Et le das fondement Gewicht nenne ich Brot. et le poids, moi je l'appelle le pain. Und die Höhe nenne ich das Blut. Et la hauteur, j'appelle le sang. Das, was du isst, C'est que tu manges bestimmt das Gewicht.
ça conclut le Das, poids. was du trinkst, C'est que tu bois, bestimmt deine Höhe. ça conclut ta hauteur. Und du kannst nur so groß werden, wie du trinkst. Et tu peux seulement grandir au point à ce que tu bois. Du Amen. kannst nur so groß werden, wie du trinkst. Tu peux seulement grandir au niveau de la façon dont tu Umso bois. mehr du Durst hast, umso größer wird dein Haus. Plus tu as soif, plus ta maison sera plus haut. Dein Gebäude geht nicht weiter, weil dein Fundament klein ist. Ton bâtiment ne va pas monter parce que ton fondement est petit. Deswegen manchmal sei nicht sauer auf deinen Bruder oder Schwester. Nein, der hat ein größeres Fundament gelegt. Alors ne sois pas jaloux sur ton frère parce que lui, il a un plus grand Dank fondement Gott, wenn que du toi. siehst, sein Gebäude, oh Halleluja, der Herr sei gelobt. Et quand tu vois son bâtiment élevé, dis gloire à Dieu, que Dieu soit Wenigstens bin ich loué. auf einer Seite, hat mich Schatten, also die Sonne kann mich nicht mehr bekommen. Quand même, il Ja. me couvre un peu et j'ai un peu Und das de Gebäude, der l'ombre. höher geht, er hat Probleme mit der Sonne. Versteht ihr das nicht? Et un bâtiment qui est très haut a aussi un problème du pilier. Höher gehen heißt nicht, dass du besser lebst. Être plus haut, ça ne veut pas dire que tu vis mieux. Du kannst klein sein. Tu peux être petit. Aber der hoch geht, deckt dich. Mais celui qui va plus haut que toi, lui, il te couvre. Deswegen ist deine Aufgabe, jede Person zu unterstützen, Amen. weil der hoch geht, deckt dich. Amen. Et pour ça, ton devoir est de soutenir chacun qui va plus haut, parce que lui aussi te protège. Und das ist Abendmahl. Ich teile, was ich habe an meinen Bruder Et und ich c'est teile, ça. was ich habe an meine Schwester. La Sainte Seine, c'est le partage à mon frère et à ma sœur, c'est que j'ai. Halleluja. Amen. Weil das Gewicht und die Höhe bestimmst du nicht, sondern das bestimmt dein Glaube, der in dir ist. Er kann bestimmen, ob du groß wirst oder höher gehen Parce que ce n'est kannst. pas toi qui décides de la hauteur et du poids. C'est ce que tu manges qui va déterminer. cela. Halleluja. Amen. 1. Korinther 3,11. 1 Corinthiens Haben wir das? 3,11. Die Bibel sagt, denn ein anderer Grund kann niemand legen, außer dem, der gelegt ist, welcher ist Jesus Christus. Ich höre hier auf. Car les fondations sont déjà en place dans la 1. personne Korinther de 3,11. Jésus-Christ et nul ne peut en poser d'autres. Es Amen. gibt keinen anderen Grundstein. Il n'y a pas d'autre fondement. Nein, es gibt kein anderer. Il n'y a pas d'autre. Paulus sagt, es gibt nur das einzige Fundament namens Jesus. Et l'apôtre Paul dit qu'il y a seulement une fondation et c'est Jésus. Halleluja. Amen. Und wenn wir in diesem Abendmahl sind, Begegnung mit das Wort Gottes, Et quand nous sommes dans la Sainte Seine, la rencontre avec la parole de Dieu, das Wort wird lebendig. la parole prend vie. Liebe Geschwister hier und all die uns live verfolgen, Tous ceux-là qui nous suivent live et ich ceux-là qui bitte sont euch als ici, euren Pastor, je vous prie, étant que votre pasteur, bitte lerne das Wort. s'il vous plaît, apprenez la parole. Bade in das Wort. Vraiment, prends ton bain Geh dans in die cette Tiefe parole. in das Wort. Va dans la profondeur dans la Trinke parole. das Wort. Bois cette Weil parole. Wasser kann alles werden. Parce que l'eau peut devenir Es kommt tout. darauf an, was du nehmen willst. Ça dépend de ce que toi tu veux Willst du prendre. einen Schluck Wasser, kriegst du ein kleines Glas. Si tu veux un bout d'eau, tu vas prendre un petit verre. Willst du eine Flasche, kriegst du eine Flasche. Si tu veux une bouteille, tu vas prendre une Aber willst du bouteille. rein schwimmen, kriegst du einen Swimmingpool. Mais si tu veux y nager, tu auras une piscine. Aber alles ist was? Wasser. Mais tout est eau. Weil alles ist einfach nur Grundstein, Parce Fundament. que tout seulement est le fondement. Liebe Leute, wenn ich euch erzähle, hätte ich gewünscht, in meiner Jugend das zu hören. Si je vous dis que comment j'aurais aimé dans ma jeunesse Ich entendre kannte cette das nicht, was parole. ich euch gerade erzähle. Je ne connaissais pas ce que je vous Ich prêche liebe, wenn aujourd'hui. der Heilige Geist sich selbst belehrt. Er belehrt dich für seine Gemeinde. J'aime Wow! quand le Saint-Esprit t'enseigne pour son Das hätte ich église. gewünscht, früher zu wissen. J'aurais aimé connaître ça plus Hätte tôt. ich vielleicht andere Sachen besser gemacht. J'aurais fait autre chose mieux. Weil das Wort Parce que la hat eine parole Macht, liebe a Freunde. une puissance. Deswegen satanische Leute, die sagen, die fluchen. Warum fluchen die? Weil es pour ist ça. ein Wort. Parce que les gens sataniques, eux, ils aiment trop maudire. Pourquoi? Parce qu'ils utilisent la Egal, wer parole. dir was sagt, ob es Arzt ist, Anwalt, wer auch immer dir was sagt, egal was er sagt, wenn es negativ ist, sag das Gegenteil im Namen Jesus. Même tout ce qu'on te dit, si c'est négatif, toi, redis encore le contraire avec le nom de Jésus. Und wenn wir das machen, wir werden die Liebe Gott sehen. Et quand on fait cela, on va voir notre Letzter Seigneur. Teil, hier hören wir auf. Sie blieben beständig im Gebet, also Begegnung mit dem Et on Leib va Christi. prendre maintenant la rencontre avec le corps du Christ. Was heißt denn Gebet? C'est quoi la prière? Die blieben im Gebet, was heißt das? Il restait dans la prière, ça Nee, veut dire nicht quoi? diese le parler en langue et tout ça. Keiner weiß, was der andere sagt, keiner durcheinander. Chacun Nein, nein, nein. personne comprend ce que l'autre dit, un désordre, non. Das ist kein Gebet. Ça, c'est pas la prière. Gebet ist Nummer eins. La prière est numéro 1. Deine Seele
Ton âme muss vorbereitet sein. doit être prête. Nicht, weil andere beten. Pas parce que les autres Nicht, weil prient. andere in Zunge sprechen. Pas parce que d'autres parlent Ich en muss langue. bereit sein. Moi, je dois être prêt. Ich komme nicht zu beten, weil alle kommen. Je ne viens pas prier parce que tous les autres Aber viennent. zuerst meine Seele ist Mais bereit. d'abord, mon âme est prête. Ich habe Durst. J'ai soif. Ich habe das Wort kennengelernt, dritte Säule. J'ai reconnu la parole. Deswegen das Troisième Gebet, pilier. das vierte Säule. Warum? Et pourquoi la prière en quatrième Weil das pilier? Gebet hält diese vier Säule hier Parce que la zusammen. prière tient ces quatre piliers Das ensemble. Gebet C'est la ist, prière. ist die vierte Säule. C'est le quatrième Das pilier. ist eine Kraft, eine Macht, das könnt ihr C'est nicht une vorstellen. force, une puissance que vous ne pouvez pas Das imaginer. Gebet kann die Teufel deiner Familie alles zerstören, weil du nur was gesagt hast im Gebet. Seulement ta prière peut détruire tous les sorciers de ta famille. Das Gebet ist eine Macht. La prière est une force Das zerstört alle Fundamente des Teufels in eurer Familie. qui détruit tout le fondement de l'ennemi dans vos Das familles. zerstört die Basis, den Satan gestellt hat in dein Leben. Das Ça zerstört es. détruit le fondement que le diable a placé dans Das ta vie. Gebet hat keine Uhrzeit. La prière n'a pas d'heure. Das Gebet hat nicht irgendeinen Standpunkt. La prière n'a pas un point de Aber vue. das Gebet Mais la prière hat eine kleine Abhängigkeit. a une petite dépendance. Deine Haltung. C'est ton attitude. Oh ja. Oui. Deine Haltung. Ton attitude. Du bittest Gott etwas. Tu demandes quelque chose à Dieu Gott, et tu weißt du, marches comme ça et tu pries comme ça. ist das dein Kumpel? Est-ce que c'est ton Ist das dein ami? Freund? Est-ce que c'est ton Du ami? bittest doch oder er bittet dich. C'est toi qui Wer le bittet demandes wen? ou bien c'est lui qui te Du demande? gehst im Knie. Tu Sag, t'agenouilles. ich kann nicht. Tu dis Seigneur, je ne Du peux bist viel rien. zu groß. Tu es plus grand. Was ich dich fragen will, ist zu groß für C'est mich. que moi je veux te demander. Sonst c'est hätte trop ich dich grand nicht pour gefragt, moi. Gott. Sinon j'allais pas te Wenn demander. ich das selber machen kann, ich frage dich nicht. Si j'allais le faire seul, Wie j'allais pas te manche zweifeln demander. manchmal den Führerschein. Nein, geh, mach deinen Führerschein, du kriegst es. Comme d'autres qui doutent pour faire leur Ja, es permis. gibt Kämpfe, manche haben den Führerschein. Il y a Hatte ich auch mal. d'autres combats. Ils Aber ont manche haben le diese combat Kämpfe pour gar le nicht. permis, mais d'autres n'ont pas Er ce geht, der macht combat. Führerschein, er hat das. Gar Il kein va faire son Problem. permis, il le reçoit Er geht, der directement. kauft ein Haus, hat kein Il Problem. va, il achète une Aber maison, wenn il n'a du pas weißt, de für problème. dich ist das ein Problem. Mais quand pour toi c'est un Geh in problème, die Knie va agenouille-toi und bete. et prie. Sag, Vater, Dis Père, ich brauche das. j'ai besoin de cela. Ich brauche das J'ai bitte. besoin de cela. Hilf mir. Aide-moi. Und du gehst in die Knie. Et tu Egal, ob t'agenouilles. du Anzug hast wie ich. Que tu sois en costume Egal, wie comme teuer moi. das ist. Peu importe le Das prix spielt de keine tes Rolle. Und habits, ça ne wenn joue pas Dreck de rôle. ist, ich gehe auf diesen Dreck. Si même c'est sale, je veux Ich muss Gott m'agenouiller. beweisen, dass Parce er que je größer dois ist als prouver alles, à was ich Dieu will. qu'il est plus grand que tout ce que moi je demande. Aber du betest, als wäre Gott dein Kumpel. Mais toi, tu pries comme si Dieu était ton ami. Du musst mal sehen. Tu dois te voir. Jesus. Ah, Jésus. Yeah. Hey. Oh, als wäre das wirklich ein Freund. Comme si c'était ton ami. Oder wenn du schlafen gehst. Et si tu Guck mal vas aller dein Gebet. dormir, regarde ta prière. Ein Poli. Unerzogen. Ja, respektlos. C'est sans respect. Herr, ich danke dir für den heutigen Tag. Merci Seigneur Jetzt pour muss ce ich schlafen. jour. Maintenant je dois dormir. Oh, danke, Jesus. Merci, Amen. Jésus. Decke. Et tu te couvres. Respektlos. Ça, c'est impoli. Versteht ihr das? Vous comprenez? Ich gebe euch wichtige Dinge, die ihr braucht für das Leben. Je vous donne des choses dont vous avez besoin pour la vie. Es ist Gott. C'est Dieu. Meine Knie sind hier dunkel. Mes genoux sont déjà noirs. Nicht dunkel wegen Fußball. Pas noirs à cause du foot. Nee, dunkel, weil etwas dunkel, nicht dunkel, aber etwas dunkel. Bon, c'est un peu plus sombre. Es ist schon hell, aber gegenüber meinen ist es dunkel. Comparé à mes jambes, c'est quand même plus sombre. Und warum? Pourquoi? Ich bin gewohnt, Parce que je suis in mein Gebet habitué in Knie zu gehen. de m'agenouiller Das sagt mir dans ma kein Mensch. prière. Personne ne doit me Ich habe mich pousser. schon so lange schon gelebt. Ich gehe auf den Bauch, ich lege mich hin, weil ich Je weiß, m'allonge, je vais ich sur kann mes nicht genoux. stehen, während mein Gott vor mir ist. Parce que je ne peux pas me tenir debout quand je Il suis est viel devant zu mon groß. Dieu. Il est trop Ich grand. muss in der Anbetung Je Position. dois avoir l'attitude d'adoration Er ist Gott. parce qu'il est Aber Dieu. gegenüber meine Gegner. Mais face à mes adversaires, Deswegen Gebet ist stark. c'est Gegenüber pour ça la Satan. prière est forte. Parce que Oh, face à Satan hat Satan, keine. Wie? Satan, Wie? Ich gehe nicht runter. et moi je m'agenouille pas Ich face bete à lui. nicht so. Je prie pas Verjage comme ça. die Dämonen. Je chasse Geh raus les aus meinem démons. Leben. Geht raus. Nein. Je chasse les démons à genoux. Dämonen muss man Non. verjagen. Raus. Mais je me tiens Da stehst du debout auf. et je me lève. Weil du bist jetzt ein General. Parce que maintenant tu es un général. Ja, die müssen Befehle gehören. Et tu dois donner des ordres. Halleluja. Amen. Du bist einer, der verjagt Dämonen. Oh. Sogar Dämonen sagen, Tu guck mal, chasses les diese. démons en dormant et même les démons sont étonnés. Steh auf und sag in meine Lève-toi Familie, das et kommt dis, nicht mehr vor. dans ma famille, cela ne va plus arriver. Ja, soll noch mal versuchen. Qu'il essaye encore. Halleluja. Amen. Gott ist Gott. Dieu est Dieu. Manchmal sogar, du verpasst Gebetszeiten.
Deux fois même, tu rates le temps de Obwohl, prière. wenn man betet, Et pourtant, quand on prie, du erbaust dich ja auch in Gebet. toi-même, tu te rebâtis seul dans Weil la Zungensprache prière. ist Erbauung des Gebetes. Parce que parler des en Kör- langue, c'est te geistlichen Körpers, sorry. reconstruire ton esprit. Und das ist wichtig. Et c'est important. Ich hoffe, ihr habt viel gelernt. J'espère que vous avez beaucoup Ich könnte appris. tiefer gehen. Ich habe viel zu sagen über diese Je Begegnung pouvais im Leib. encore continuer parce que j'ai beaucoup à dire Weil die sur la Begegnung prière. mit dem Leib Christi, La rencontre avec le corps du warum Christ. tue ich das im Gebet? Pourquoi est-ce que je le mets dans la Weil prière? das Gebet Parce que la prière wird immer so irgendeine Form, den du gibst in dein Gebet. va toujours prendre forme à ce que tu donnes dans ta prière. Das Geheimnis von David war was? Le secret de David était quoi? Gegen Goliath. Was war das Geheimnis von David? Contre Goliath, c'était quoi son secret? Seine Steine. C'est Pierre. Sagt, Herr, Il a dit, Seigneur, dieser Mann ist nicht größer als diese Steine. cet homme n'est pas plus grand que ces pierres. Ich werde es benutzen. Je veux les Er ist utiliser. groß, Il est grand, ich mache ihn klein. mais moi je veux le rendre petit. Ich weiß nicht, ob ihr das versteht. Je ne sais pas si vous comprenez. Nee, ihr habt nicht verstanden, weil ihr mich Vous n'avez komisch pas guckt. compris. Ich Parce meine que vous damit, me regardez er sieht, bizarrement. sein Problem ist sehr groß. Il voit que son problème est grand, Er macht es klein, er nimmt einen mais il le Stein. rend petit, il prend une pierre. Sogar der Goliath fragt, bin ich dein Hund? Même Goliath demande, est-ce que je suis ton Oh ja, er chien? hat dich gesehen wie ein Hund. Oui, il t'a vu comme un chien, Nicht wie ein Krieger. pas comme un guerrier. Aber wenn du dein Problem siehst, wie das Problem wahrhaftig ist, Mais quand tu regardes ton problème à la dimension du de ton kannst nicht problème, mal im Gebet es besiegen, weil du das immer noch groß tu siehst. peux même pas le vaincre dans la prière parce que c'est toujours grand devant toi. Deswegen hast du immer noch damit zu kämpfen. C'est pour ça que tu te bats toujours avec Oh, cela. Masturbation, ich komme nicht raus. Oh, das, ich komme Oh, nicht oui, raus. ça, Oh, j'arrive pas Lüge, ich de komme nicht raus. sortir de là. Du Je kommst peux nicht pas. raus, weil diese Sache hast du groß gemacht. Tu ne sors pas parce que tu as rendu cette chose tellement An dem grande. Tag, wo du das klein machen wirst, Au jour où tu vas le rendre petit, nimm diese Steine, prends cette pierre, schaukel, allez, prends ta lance schmeiß es an deinen et Goliath. jette contre ton Goliath. Er wird direkt fallen. Et il va tomber. Er hat sich nicht einmal bewegt, Goliath. Il n'a pas bougé une seule fois. Er hat nicht mal versucht, irgendeine Technik zu machen. Il n'a même pas essayé de faire une technique Er d'attaque. hatte seine Waffenausrüstung, sein Schwert. Il avait sa tenue de combat Er et, ist aber gefallen. son Das Gebet son épée, merci. wird etwas werden. Ta prière va devenir, va Deswegen habe prendre ich geschrieben, vie. Begegnung mit dem Leib Christi. Et pour ça, j'ai écrit la rencontre avec Weil le das corps du Gebet wird Christ. so ein Körper. Parce que la prière prend, Und dieser devient Körper chair, schlägt dann den Gegner mit seinen eigenen Waffen. et ce corps va va combattre les adversaires avec sa propre force. Deswegen David nahm das Schwert von wem? C'est pour ça que David a pris l'épée de qui? Von Goliath. De Goliath. Und was hat er damit gemacht? Et qu'est-ce qu'il a fait avec cette Er hat épée? ihm selber mit seinem eigenen Schwert den Kopf, Il a coupé sa tête avec son propre épée. mit seinem eigenen Schwert. Avec l'épée Deine que lui-même Gegner werden avait. nicht bekämpfen, aber im Gebet werden die Les mit ihrer Adversaires eigenen te Waffe combattre, bekämpft werden mais und die werden deine dans la Lage, deine prière, Situation verlassen. Tu vas prendre leur armure et Im tu Namen vas les Jesus. combattre au nom de Jésus. Gott segne sein Wort Que Dieu und segne bénisse euch. sa parole et que Dieu vous bénisse.